balainya malah sungai Tunu Ramidiana simpang 3. Aduh sana banyak dan laragu iko sambuangnya kawin tapangaso. Lape nanggari ampiang para marana bantu simpang ampe. Dia tahu kan namanya lah masuk kasel polampe mae. Lah masuk kaset koma polampe cuy itu kabar bilang lape nanggayam yang para marana bantu tarusan. Coba tanya kami malah karang banyak di mana kabar dan tinggalkan mae. Etong malah upiak noroma lah tiba di rumah Kim kepala kota Bandung. Langsung bertanya malah ke ibu yang punya rumah onde ibu kata noroma. Iyo iku rumah Kim kepala kota Bandung cuy itu tanya noroma. Menjawab orang punya rumah onde nak kandung baru tiba. Iyo iku rumah Kim kota Bandung dena Iyo iku rumah Kim kota Bandung tu baa kabana katoinyo batanyo piak noroma. Lari adom bu Kim di rumah ambo nak batamu bana jauh daluk man mae. Onde nak kandung malah sayang na ayo malang bana kau sabuka kini ko Akim malah ke kau tanyo. Pagi-pagi tadi langsung barangkeknya mencari sama sekolah duenya dulu pacar lamonyo katoinyo. Apa nama upiak noroma sama kuliah duenya diunan Padang cuy itu katonya kini. Nya meminta cuti malah 3 bulan sebelum basuh namanya cari kandung malah katoinyo kau dari mana katoinyo. Ambon dari datang Jakarta paralu batamu Joakim Siko. Nanyo cari dia Kim tadi ambo tu nasabananyo. Samo sekolah malah joinyo di unan Padang mae.
sekolah jenyo dulu di Unan Padang cuitu malah katanya kini kok iyo kau namun Roma. Nanya lah dulu katoinyo lah nanya ke dalam rumah lah bagi makan jo minum onde nak kandung kato ibu tu. Kok Lukman malah ke kau cari malam di siku dulu gak semalam Untung nasib malah lai kawatamu baliknya beko sore cuitu kato ibu tu kato noroma layo pulo. Lama-lama rito letakkan betumpak upiak noroma naamu lalu mato di bawah tidur. Kami balaynya sungai tunu kami diana ampeng para bagojo apo kadiragu ilang romanyo parangai tampak na Mambaliak malari lah siang cuitu malah katanya kini nak lalu semalam itu. Dialang indah tatabangkan di balam indah talayokkan jauh rantaunya si Pulembang di balik babang Indopuro. Malam naninda malah talalokan siang naninda tasanangkan hatiku sui pikiran bembang dia jauh dauman tampak jauh itu kata Roma. Patah patin malah pinjai patin patah penikam banang kasumbu kabah dia lia kana lain sungguh dia lia sinanju. Ditinggal Roma malah sadang di Bandung tetong muluk menakim kepala ndak tanggung ke kancang oto. Nak tangguang malah ke kancang oto menuju arah Jakarta mencari alamat Umano Roma alamat koran malah nanyobao. Alamat koran malah nanyobao lanyo cari ke tanah bang batamu alamat Umano Roma cuitu Lukman Hakim. Ala masuk ke dalam malah pintu rumah batanyo kapak malah ujang jenggo onde opa malah katoinyo. Iyo iko pae Umano Roma cuitu tanyo Hakim tadi sangat berang apa jang jenggo. Onde nak kandung malah sayang naik kok Roma malah kang tanyon kau no diang Roma cuitu malah kato apa tu. Lai tawang diupiak malah si Roma bini si ujang jenggo orang baga kota Jakarta cuitu kato apa tu. Sadang untung kadia nala batumpak di Hakim tadi tersinggung karuntung miang tolajang hati malah nabalado ndak tanggung kaberang hati batumpak di Hakim tadi. Nyambil pistol malah di pinggang kanyo tembak apa gae tu cuitu katonya kini mangke tangan malah ya jang jenggo.
onde nak kandung malah sayang nae siabana wa angko nak kandung cuitu malah katona kini lai tahu malah Pak Joambo Hakim kepala kota Bandung cuitu malah katanya kini lai tahu Pak Joambo jangan ujang jenggolon apa banggakanlah masuk tangsi kota Bandung hidup matinya di tangan ambo cuitu ketua Hakim tadi baru magete ayah dan jenggo meminta ampun kakim tadi onde nak kandung sayang nae salah ke Tuhan minta tobat salah ke manusia minta ampun lah salah tumah badan ambo ampun lambo nak kandung ambo tak tahu di Sultan Hakim di Bandung dena ambo nak tahu di Sultan Hakim Bandung mana ambo kanak kandung ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki ambo lah masalah malah kakim cuitu kato gae tu kok naroma malah kang tanyo cuitu malah katanya kini de Hakim lah tahu jo karano anak ambo lah tatangko tiba di Bandung inyo mencali ujang jenggo cuitu katanya kini alun tak aja sampai nyo pulang anta di Bandung nyo menatap cuitu kato gae tu menangan Roma lebarangke ke kota Bandung tak ada cerita lainnya ambil otonya kini nyeputa balik demai ke kota Labangan duang demai barangke Hakim detuanai balik kabar hendak sanang lai ati Lukman Hanoma dicari demae hendak batamu laba balik malah Hakim ke Bandung tetong balik malah nyosin Roma lah siang hari tolak takkan Hakim tak pulang malah waktu itu lah tampak di ruang mata nak meminta balik nyoka jangan wadet tuanai
inyo kajawa onde bu malakat tono Roma. Indak mungkin nambo bu di Sikobatan koma di kota Bandung bapiti bu ambo tak ado. Nah dicari bu indak batamu ambo kapulang balik ke Jakarta ode bu Kini membana melambuk ke ibu, tolonglah di ibu, malah sampai bayar ongkos balik ke Jakarta bu. Ambo tak ado bapiti saya midu, tolonglah di ibu bu, sekali kini menderita bana badan dina. Yo merasa bana bu badan ambo, ibu pulo ibu turang punya rumah nak. Ko itu nak kau kabakan ibu pulo ambo di kau, biar ambo ambe enoto ke Jakarta nak. Biarlah ongko sibuk membayar takana semua wak padu siono takana semua wak semua padusi menderita na semacam iko mananyi butuh memikin upik noromana lanyu ambe enoto ke Jakarta labas salam melaju ibu tunyo kabarangke tiatina di dalam motona tia-tia bekan anak cuitu kata ibu turang punya rumah lananyi oto upiak noroma anaknya badukang yuna labarangke lanyo tinggal nanggari malah kota Bandung nak tanggung ke kancang oto makin dikelok makin kancang nyerasa sajo di noroma disangko dapet kabatamu Joakim ke pangala demae disangkulai kadape batamu Joakim kepala disangko ke batamu di rumah wa nyopaso sajo supir layoto nak tanggung kancang layoto nyorasa sajo di noroma demae yo malang bana upiak noroma barangke ke kota Jakarta Hakim barangke balik ke Bandung tanpa nak kabatamu inyo di jangalan mode mae Hakim balik malah naroma kapulang selisih jalan upiak yo
Naromana Adiate oto ya nakanduang di mano bana abang barado awak menderita mah cari abang-abang lapai ka Jakarta tampan kasan Naroma bangai mencari yang abang-abang lumanai kok lai masak pak di tarata enak ke pasar lai biar kabaleo dia simpang tiga kok lai sampai ke siada naga enak dan tukalai sampai mati udah dan pakai jual. Sayang ama ona karang taruna babuni pupui malah joliolo paci pitarua malah dinantingga kana juo jasonan lang namo Pacik pitaru amala dinantingga kana juja sonalamu mae Oto bertambah kancang lari juo menuju arah kota Jakarta na uno to bilang lain ndak uno kita gantang panjang lah masuk Naroma jalan Jakarta itu kabar dibilang Alaju malaba pipata orang onde nak kandung sayang naai kok malang sekijap mato kok mujur sepanjang air malang tak dapet malah kaditulak mujur tak dapet kadiai lah malang Naroma jo anaknya satu masuk ke kota Jakarta de oto talampo kancang balago kabiang demae oto jopuso demae
Atanarama anak kandung balago kambing malawato noroma cuitu malanyo kini to bilang upi noroma supir mati noroma lalu ko pangarade Naroma supir la mati naroma lukopang bagole pensan dalam moto tetong upi naroma lama lele daga kamuncung tak sadar lain piak sinaroma mae tak sadar lain malah sinaroma cuitu malah kabato bilang wartawan tibo sekali Baswado to malangga cuitu malakato wartawan supir mati penumpang luko para supir lah mati penumpang luko para dicali hasil KTP Banamo pihak Noroma asli anak kota Padang tinggalnya di Jakarta. Ada orang lah banyak malah bila tibo banyak nanibo malah di Noroma lah pensan badu jo anaknya lanyo angke dirurang ke rumah sakit itu malah Noroma kita bilang tak sadar lai malah Noroma badu malah jo anaknya. Yola marasai bana badan Noroma
gara-gara dema mencari hakim merasa bana malah badan Roma de ulah mencari hakim makin tak bertamu na dicari Roma dapet musibah malah nggak ada oto di jalan depai lah diangke ke rumah sakit Jakarta lah masuk kamar dua balik cuitu piak naroma lah dipasang empus malah waktu itu lah 20 empus nabi naroma hendak ya sadar ala kali pasien dokter je perawat jame meninggal di kamar tuh banyak orang nibo malah di noroma cuitu malah katanya kini cuitu kabar dibilang lah kailang aka dokter je bidan naroma balun dema sadar bersadar dema naroma indak sadar di rumah sakit cuitu malah kabado bilang lah 20 empus nabi naroma indak babuni came sekali dokter di sinan ibu di naroma takwi maninggal dema anaknya malah cuit 7 tapi anaknya indak lai para cuitu kabar dibilang wetong malah noroma lah pensan malah di rumah sakit lah sehari semalam dia nak sadar Lasari semalam malah di nak sadar to tinggal no dalam pensan di rumah sakit to etong balik Lukman la hakim demai Adek lamu malah oto malah di bajalan latibo malah hakim di Bandung latibo di rumahnya Nabi satu tibu malainya di rumah lata-lata oto di kandangnya bertumpak di badannya langsung bagolek dalam kamar makan indah minum pun indah
makan indak malah minun pun indak cuitu hakim malah tiba di rumah tampak-tampak galak naroma tabayang-bayang di mata Magatuk malah sabalam itu onde naai malah sayang naai di mana kau noromai cuitu katu hakim tu lapan yang abang mencari dapet noroma tak batamu antai duit lain noroma anta mati cuitu katu nyokini antala di lain bandit nagadang hindak kabatamu jawabang noromai Nabe dulu sase naroma tibo di Bandung lasan say di Pareman Siko karano nyota tahu di kota Bandung anta kamano sansay naroma anta idwi anta lamati anta lamanerita di Pareman nomai Antala menerita malah Pareman cuitu malah katu hakim magato di dalam kamar onde nomai katu inyo banian ambo sudah sumayang dapet batamu juna abang jono mama Dape batamu juna abang jono roma cuitu katonya kini Bukit terata di eteng di balun ABS jatuh dari Padang kasih diagak jono roma sampai balun tengah malam tabayang abang yang denomai ditampe latih dua di mana dena si noroma yodya kandungan tabangnya anak kensi ngok di tiang malabi dua cino membari aro kau mimpi awak tersinta seorang sangajo bilang ndak lalu
malas yakin samalan tu tampak galak noroma tampak malah galak naroma tabayang-bayang samo sekolahnya diunan padang cuy itu kata hakim tadi kok lai tak kadi duit naroma sampai ke Bali mau cari juga kau nomai Lai panjang umuan Roma kamanya kota mau cari sabalun basu mau cari ju cuy itu malah katanya kini kena ado adik di Jawa kamu Amerika mau cari ju di Konda ado adik berado di kota Jawa ke Amerika mau cari ju pasti batamu na jono romana Malato labu yang malah dalam kamar makan indah minum kuninda kok dapet nyoma minum kopi abimani tambah lagulo kok dapet sayang di hati noroma dan pakai sampai tuh Lapi nangari pasat rata anak menyalang pasat terusan kok lai sampai kasih dia gak naroma di kubu mau cari mau cari kan namai Panik berpikir malahnya sama seorang dak lalu hakim malah semalam itu tampak galak noroma lah siang hari tolatan siang hari malah tolatakan letih orang punya rumah mantan sarapan pakai hakim onde nak kandung malah sayang na ayokku kopi lah sudah ibu gue na Ekolah sudah kopi buwe cuy tu malah katanya mak tu onde mai malah katanya dicali hakim sedang menangi onde nak kandung sayang na apa salahnya ang di jalan menangi nampak di bu apa na salah na hakim cuy tu katanya kini
menjawab malakim tadi onde omae katuinyo laba begamu di Jakarta laba tamu manoroma tapi noroma bana bu indah batamu de bu noroma bana bu indah batamu itu nambo tangin taraga bana bojohinyo lah sekian tahun nambo ndak batamu kondak batamu jono Roma bu setahun kini biala ambo bu minun racun bu kondak batamu malah Roma di bulan kini mungkinlah singke jambo bu umudu ya bu katoinyo mungkinlah singke malah umudu ya itu katonya kini lah masa buah kamojo lah kadang aye di tambulun bu kondak takwi ambole kabadoso malam tadi bu lamin racun bu kondak takui ambo malah kabadoso malam tadi laminun racun datan layati di dalam debu agak sobat tamu malah jono Roma naroma lah di ruang mato debu Cetu malakimnya tadi rupanya ibu onde onak kanwang sayang dan lasase alang minum racun cetu kata ibu tu tapi noromana lai duit sajo cetu katanya kini waang tadorong pai ke Jakarta noroma dena datang kamari ona noroma datang kamari sapietan situ mana mantan cuy itu kato ama tu cuy itu kabadi bilang bagu tacangang akim ayo mak cuitu bana malah kato akim tadi kabadutu lama yang cuitu malah katonya kini aba malam malainyo disiko menunggu ang balik pulang taraga bana katoinyo kondak batamu jo akim kota Bandung amu hanya sase katoinyo menguji diri dena kondak batamu katoinyo malah Joakim kota Bandung namu halo sase dena nyo menguji diri dena kato noroma dena namulo sase malah menguji diri cuy itu katonya kini nyatanyo diakim tu kini kamanya bu kato hakim cuy itu tanyo hakim kepala pagi tadi lah barangke inyo kajawa piti tak ado malah nanyo bau tapaso ibu mabayong kosyo
Tapaso ibu malah mabayong kos itu katonya kini nae. Tapi antayo nae antay na at ado koran na baru tibo. Baso ado to batumbu malajo puso. Naroma lalu ko para supir nyola langsung mati dena Naroma badu juana nyoluko para lama lele darah kamuncung antayo Naroma itu antai ndak dena Ibu sekali itu malah batamu lunjale dena potong Naroma dena Alun jale malah potong Naroma tayo Naroma itu antai ndak onak kandungan supir lah mati Naroma lalu ke para dena Antayo Naroma itu antai ndak tapi jangan camil anak kandungan itu malah katonya kini nyocaliak koran malah disibuyang barasi bantu Naroma la pensan sibuyang mencaliak koran Naroma dema malah Lukman wakatu itu onde Naroma malah katoinyo de ula Naroma mencayambu menderita di dalammu menderita kau dalam moto la musibah dapet di Naroma yo tak kajadi sampai dandamamu nomai nyampang singke malah umur Naroma nak kajadi sampai dalam kita Naroma itu katanya kini lapensan Lukman hakim kepala mencalik koran Naroma lama lele dedi darah kemuncung dedi Mamaki malaki malah kota Bandung onde nak kandung sayang di jangan sampai lo kau di meninggal cuy tu katanya kini ada patah-patah malah segala bu inggo diganting di tapian coba tanya kami kanan duduk sedang di mana malah dan tinggalkan Siria banamu malah adun-adun pinang banamu adai-adai mangko nyanyiko tatagun-tagun banyak na bodoh di napandai sadang mota-ota dalam moto onde opa ai katoi nyoko iyo apa orang Bandung di mana toko na paling adang
bangga sekali Pak membuka toko 10 tahun awaknya sanang cuy tu bana katuinyo menanga kato semacam itu onde nak kandung kato Pak gae ang siapu namuang sabananyo cuy tu katonya kini ndak tahu malah Pak diambo ambo banamu buyang jang jenggo ketua banding kota Jakarta sebanyak anggota 200 lebih ketua bandit seluruh Jawa cuy itu bana katonya kini onde nak kandung sayang naik ko iyo awak kama buka toko kapu nanalan nang bau cuy itu katonya kini alat cukui Pak dia teoto nak kuku kambing ngadojo pembuka kunci cukui dia awak cuy itu katonya kini menanga kato semacam itu apa tuh sudahlah tahu baru kini yang tertangkok tangan cuy itu katonya kini lasa buyung kemau jang jenggonya panjang kambu unjuk di pakai nyandun tangan ke belakang masuk palang gula dia kandungannya laki pelanggu si ujang lajenggo lata tangkok tangan dede tiba di Bandung oh dia kandung latatan kok tiba di Bandung ladiantan katan si gadang mamaki maimbo dodi onde dodi sayang apa naik malang bana si udang saya di bagan indah kata bau yola malang bana nak dodi lagi waang la jadi dena apa pinyaro yo nak kandung nak kabata mulai jodoh dia padena oh kunapa dena salamu Ande dak kabata mulai dah jodoh dina
Ondei mama kia di dalam tasi ndak ada ujang jenggo awak lah masuk di tasi Bandung mama kia main bau noroma onde noroma sansai udah dia sansai dia Tetang buyang malale ujang jenggo la dapet tetangko tibo di Bandung Citu bana katonya kini batumpak di ujang jenggo Satu masuk substansi Bandung keluar koran sekali beredar seluruh kota de tuanai Kok beredar malalai seluruh kota cuitu bana malanya kini Apuna isi koran malawa katu itu jang jenggo katua bandit kota Jakarta letak tangkuk tangan tibo di Bandung Indak dapet kemalai menyenggolai cuitu bana isi koran Sadang untung kadiana lata siar ke mano-mano tak berita leken kumari Basuh ketua bandit Jakarta lata tangkuk tangan tibo di Bandung tak dapet lay menyenggolai dia kandungnya Keluar koran seluruh kota Tuetong nasi ujang jenggo di mae Lata tangkok tibo di Bandung tak bisa lain Babalia pulang naik Ditinggan jang jenggo di tansi Bandung nelain pulau kita sabui Laka luar koran seluruh kota maalun panjua koran Batumpak di upiak Malasi Noroma sedang duduk di lama rumah Badu jo anak si Dodi cuitu katanya kini Koran bu cuitu katu anak-anak balik koran bu koran baru koma bu cuitu katanya kini Mananga koran baru keluar nyobali di upik di Noroma di
Nyobali diupiak malalai sinoroma satu dibalik koran dibacu apun nisi koran malah kapalonyo baso banamu buyung ujang jenggo ketua bandit kota Jakarta lata tangko tibo di Bandung lah masuk sok kamar tansi itu nisi koran baru keluar tapacak balu adekan yang mamaki naroma sudah maco koran pada subhana dena oh apa sih dong di dena mamaki noroma nyambi anak iyo lakasan sedena dodina apa tatangko dena ditansi Bandung oh na kandung dodina ndak kajadi adang dodi ama ikona kaelo di mama ambo nyokatok kan anaknya manggali ke Singapura kiro ketua bandit kota Jakarta lata tangko tibo di Bandung yo ndak kajadi adang dana dodi ama sayangna yo ndak kajadi adang dana yo na sayangna ayo pada sobana mama cilako aku ndak latamat dedi hambo diunan oh dia kandungan mati dia ondei badaso mama anjang gadangku awaknya kawin jo anaknya katanya sudah gargadang kironyo ketua bandit koyo la tampan kasansai badan noroma honde yo sanseju jadi na ayon hena
do dia sayang to tengok apa dena di Tansi Bandung di Tansi Bandung oh nak kandung nak kandung ndak kajadi adang dod dia mana jawab nasi kai buagi apa tatangko dena dalam tansi batumpak di siupiak wakatu itu nyetuk ka baju si Dodi kanyok tengok apa nyok ka Bandung lah masuk ke dalam pinyarong adang lah dia kandung dimandikan malah Dodi sekali sudah mandi ditukar baju ayah matu dari badare yuk katanya nyuju Dodi na lah sudah malah dilakekkan baju langsung diambil oto ke Bandung cuy itu katanya kini dilamu menanti oto lalu oto jurusan Bandung nyambe oto sekali oto tambe langsung berhenti namun Roma kananya nanya oto malalay pait ka Bandung namun anak lay badukang yo ay mato lay daray badaray sampai wairan orang ate oto baani uni sampai manangi cuy itu bana katonya kini sinan menjawab malalay sinoroma onde dia kandung ngopak supir mungkin waang laka tahu jo onde nak kandung sayang naik mencalik laki ke dalam tansi
Bapitindak leba kepingindak laki latatan pulo di tansi Bandung cuitu katono Roma. Onde dek kandung le sayang di tolong launi sekali kini sampai lantan beko katansi Bandung. Cuitu bana katonya kini mananga upiak sinoroma ibu pulo le supiroto. Onde ni malale katoi nyo siapu bana laki uni. Onde dek kandung sayang di banamu buyong jang jenggo ketua bandit kota Jakarta. Kini letak tangkuk tangan tibo di Bandung awak bansan sensaro tibo di awak bangsat malale sensaro tibo cuitu bana katonya kini dek supiroto laelo ati dek lamoto malah di bajalan asla sejam 2 jam latibo di kota Bandung. Onde ni malah kato supiroto ibu pulo ambo diuni. Biarlah sampai wantan ke kamar tansiona Biarlah wantan sampai ke kamar tansi cuitu bana malah katonya kini de elo ota supiroto. Latibonyo di tansi Bandung kota si Bandung mani cuitu bana katonya kini turun launi di si kota nyobana kesapia tansi. Cuitu bana katonya kini dek supir orang elo ati. Nyobayang kos malah di Roma onde ni katonya kini ko uni di dalam basan sayo. Biarlah nak dibayang kos soto buek sajo laka makan anak cuitu kato pak supir. Ibu pulo supir di Roma la turun Roma di laman tansi taruh ke dalam kasapia tansi langsung batanyo kapak sapi obanamu buyong mirudin onde opae katono Roma yosikotan laki ambo nabanamu si ujang jenggo tetangkok tangan tibo di Bandung demai Sinan menjawab malah sapietan si odik kandung sayang dia nabanamu si ujang jenggo iyo siko di tansi Bandung lah masuk ke dalam tansi yang adang mana Mayato Roma
sapietasi ayo kesan sejurepa badan di anak ketek depai laki tatan oh dia kandung sinan mananyi sinoroma makan dapat minun balun bapiti awak tak ado anak manangi nak balajo jo apa pulo depai Angko suak pulang sinan batanyo sapietan sion dedek kandung katuinyo adik na datang dari ma adik itu katu sapietan si kain batik tabang mengiro undang-undang anak rang bayang nampak noroma darahnya tasiro badan larasu bayang bang ngayang ambonan dari datang Jakarta cuitu katanya kini lasana ngati sapietan si die Ruponyo sapietan si tadi semanjak noromati buta siro daya di dado tak ado jalan lain tak ado kuma jalan lain tak dapet diubek lai kaya tindak tabado kok dapet malah dia awak pakai salamu muacu itu kato sapietan si sinan batanyo malan roma sabananyo onde opa ai katoinyo bari lurui lambo batanyo bari lurui ambo batanyo kiro-kiro pak para tahun tan laki ambo cuitu bana tanyo noroma sanse ambo lai kasudanyo Sanse ambo malalai kasudanyo cuitu bana katonya kini sinan menjawab koma sapietan sio dedek kandung sayang dia kadek tanyo mungkin jang jenggo salamu cuitu bana katonya kini kasusnya banyak sampai kini kena ada orang kemana menolong mukun-mukunnya sampai mati cuitu bana katonya kini batumpak sawakatu itu cuma
sakit dek kok layado koma orang nama nolong karena hakim kepala siko baru diangkat itu katanya kini kok lai bisa inyo manolong itu bana katanya kini bana muluk manakim asli anak batu sangka itu katanya kini lataman inyo diunan padang langsung diangkat lah dia kandungan hakim kepala dia Lukman hakim kepala ane opai sapietansi di mana depai Udah Lukman oh dia kandungan tolong pak di mana bana Umar Pak Uman tak kaji sapietansi manangakan onde ba adik mengkoba itu onde opa katoinyo ko iyo abang Lukman hakim kepala antakan ambo karumanyo ya dia kandungan ko iyo pai malah ke rumah hakim onde dia kandung katuinyo samujo ambo beko pulang sore dake bananya mengontrak di rumah bode di lasan ngati malalai sinaroma berupunya pak sapietansi lakane hati malain dak tabado ruponyo pak sapietansi ruponyo naroma lah dibalin nasi anak dibalin naroma dibalin lah rusak ko mati di dalam cuitu bana katonyo kini naromanyo aja makan minum demai na orang dendari malah simpang tigo mandi barulang lekat tapian asana muan roma bakatu yo biala nalamo dan tinggal dan tinggalkan dia Indak guna kita etong lai lapatang candonyo hari onde no mai kato inyo
Ko iyo kau mencari lukman turik sajo samojo amboyo di atau etong sapi ada tuanai ala jonoro lananya ke dalam laut tu sapi cuy itu bana katanya kini lanyo dudukkan di muka kaduanya cuy itu katanya kini sedang mau tahu tayu onde di kandung sayang di cuy itu kata sapi tansi kapo guno laki pemaling tuka sajo lajona lain jadi oh batu pak sapi dedi sapi tansi kok taratai di malaju batang kapit tumbuh sari di dalam padi adik perai kok layam mulape kok adun tuang dia kita manja panek mauta malalai ka mauta latibu di rumahnya de orang la rusak hati di dalam onde noromai katoinyo malam dahulu di rumah pak isuk siang apa antakan jadi batumpak di upiak malah sinoroma di awak sekali balun dua kali balun iyo nak tantu kota Bandung tapas semalam di rumah saya makan minum jo makan malah di rumah sapi cuy tuana katanya kini batumpak di sapi tansi selama noroma sinan lakaduk bagadu jorang rumah lah dia kandung batumpak di sibuyang malah sapi tansi kami takaba malah pasasi untuk kami di anak malah le simpang tigo umur lalabi aku 60 muda mudi lenyo kancang kancang jual di
Pak Sapi samalam tu indah lalu jadi Sapi Chiang Yu dia kan ruangai honei tampak galak noroma tampak galak noroma terbayang-bayang di ruang matu rasukannya pakai noma sampai mati onomai siang ai kita letakkan Pak Sapi katon Roma di siang kok lah ibu apa diambung kok lah ibu apa diambu di mabana mau dalukman mula pak ambu antakan citu katon Roma Dek sapi kana tindak tabado sagan mantan kau maluk mandi sagan mantan kau mau daluk man onde pai katon aroma tolong lambo sekali kini kok lai bo pak diambo tolong lambo sekali kini di mabana mau daluk man cuy tuana katon aroma tolong lantan pak ambo kesinan cuitu bana katonya kini kok layak pak mana ibu cuitu malah katon Roma menanga kato sama cemitu lah ibu sapi di Roma langsung antarkanlah dia kandungan aku makin dia Ala nanya ke dalam moto lah diantarkan di sapitansi ke rumah kontra hakim kepalang dek lamu malah waktu di bajalan dak uno to antang lai letibu di rumah hakim di Latibo malah di rumah Kim turun sekali malah sinoroma langsung bertanya karang rumah onde mai malah katon Roma geluru ambo batanyo nasabananya yiku mau daluk man bu cuitu malah katon Roma
menjawab malarang punya rumah onde piai malaikat tuinyo iyo disiko maluk manakim kepala cuy itu katanya kini makim kepala cuy tu bana katonya kini onde omae katoinyo di bana kini udah lukman cuy tu bana katonya kini ambo ingin batamu jauh dauman cuy tu katono Roma menjawab malarang punya rumah onde opi katuinyo malang bana kau sekali kini kok Lukman Hakim kakau tanyo indah di rumah malah katuinyo menyabui ke ibu pagi tadi minta cuti sebulan cuy itu katonya kini inyo ado katuinyo kemana nyo cari bana mau upi na Roma samo kuliah joinyo dulu di Unan Padang cuy itu katu ibu tu di Mabarado na Roma tetapnya cari walaupun ado baganak do anak do katunyo umpamu cie anak cie umpamu indah kasih joinyo kanyo jadikan cuy tu bana katu ibu tu tapacak ngambil yang ayam atau Roma indah kabata mula dikanduang menangin Roma di rumah tu ayo malang bana debu badan nambo awak mencari ibu udah uman dape udah lepai pulo kamano ambo debu kamara pai bapitinda anak tawau lakasan sayambo debu basan sayo oh bu tolong bu honde bu tolong ambo sekali kini balun makan bu ambo jak pagi anak ketek nanambo bau di ibu takui malah dia kim kepala adik siapa nasabananyo mangko baca yakim adik di mana Assalamualaikum
Onde bu malaikat tunyo ambon datang dari Jakarta. Mungkin ibu laka tahu jo laki tatan dalam tansi itu malaikat tunyo kini. Banamu si ujang jenggo lata tangko tibo di Bandung bu Tatangko malati bo di Bandung onde nak kandung sayang di ambo nama namo malaupi noroma itu katonyo kini ambo nama namo upi noroma samo kuliah udah uman jo ambo diunan pandang panjang caito mak katonyo panjang caitonyo malakat tuinyo cuitu bana katonyo kini dek karano nyo ladape jadi hakim kepala kok lai bisa nyo menolong ambo karano laki tatan mae dalam tansi kok lai namu do dia makna do dia mayona de sayang na Residen Malalai di Bangkaulu sedang balai tengah lawi ditinggalkan rumah di Bandung dulu nak hakim kepala kita sabui lagi kandung minta cuti Malalai sebulan lebih ke mencari malaupi noroma sebalun basu malahnya cari cucu itu di dalam niat hatinya cucu malakim kepala cucu bana katonyo kini tinggalnya di tanah abang cucu katonyo si buyung hakim kepala
walaupun inyo baranak cie umpamu indak kok batamu noroma mau jadikan yodikan duangi kok batamu noroma mau jadikan cuitu bana katonyo kini nyuarakan otonyo ke Jakarta kamancai ko mau piak si noroma sabalun basunya cai ju cuitu bana katonyo kini sabalun basu di cai ju demai bertumpak dubuyung hakim kepala dek lamu leoto bajalan nak tanggung kancang leoto menuju kota Tanah Abang mancain rumah noroma sabalun basuno manyoca Rami balainya de tuanai sungai Latunu babelok jalan malalai simpang tigo Sanggo ikut cerita dulu besok ko ado di sambuang pulau lah dia kandung kok lain kunyit tamu malale batamu di simpang tigo kok laingin jo kami nak batamu turik saja rekam talang olah dia kandung kami takaba malalai pasang umpung kami diana ayaji untung uci jodayan nama nolong untung sampai dedi